สวัสดีครับอันนี้ก็กลับมา EP ที่13เนาะใช่13หรือ12ครับก็เมื่อวานเราเสียสหายไปคนหนึ่งนะครับก็คือซาร่าในกลุ่มนะครับแล้วก็เราเอาอาร์ติแฟกต์ออกมาจากเดอะลอดแล้วนะครับเราเก็บไว้มาให้พวกสตาร์บอลมาแย่งเนาะแล้วก็เรามีเบาะแสชิ้นต่อไปก็คือพวกสตาร์บอลมันพูดคำว่า Game of Unity นะครับก็คือแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความสามัคคีนะครับไม่รู้มันหมายถึงอะไรนะครับเราจะไปหากันว่ามันหมายถึงอะไรแล้วก็มีคนมาเทโอเนี่ยบอกว่าเราน่าจะต้องไปถามเจ้าวาดคือเหมือนเป็นศาสนาในเกมเนาะว่าอันนี้มันคืออะไรเพราะว่าคำพูดคำนี้ครับเหมือนเคยได้ยินจากเจ้าวาดอะไรหรือทางศาสนานี่แหละเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องกันเลยครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเมืองเนาะว่าภาพสวยเอาเรื่องเลยนะต้นไม้อันนี้เป็นตึกอะไรก็ไม่รู้ตึกสำนักงานใหญ่สำนักงานกลาง The embassy district is ไปทางนี้เหรอตรงนี้ I need to find a store with good watercolors. Embassy สถานทูตของ Free Star Collective อยู่นี่นะครับสถานทูต Free Star เป็น1 ใน 3แฟคชั่นใหญ่นะครับมี UC ที่เรายืน I don't really go for all นี่ this แล้วก็จะมี religion stuff, but I like อีกฝั่งหนึ่งเป็น House Balloon นะครับนี่เหรอหลวงพ่อAlculus Keeper Aquilus, can we have a moment? Oh, Mateo. It's been too หลวง long. พ่อ How are your parents? นานแล้วนะ Your พ่อ mother แม่เป็น still ไงบ้างมาเทโอ struggling with that azalea garden? No, she Man, figured I'm that sorry. out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? เขาก็ถามเราว่าเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบมาเทโอนะครับแต่มาเทโอบอกว่าไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้นนะครับหลวงพ่อก็ถามว่าแล้วมีอะไรล่ะเราก็จะบอกว่าเราต้องการคุยกับความสามัคคีอะไรอย่างเงี้ย Oh. Yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret? Perhaps you should talk about this inside. โอเคครับมาเทโอก็บอกว่าพูดถึงความสามัคคีมีความหมายอย่างอื่นไหมหลวงพ่อก็บอกว่าบางทีเราน่าจะคุยเรื่องนี้กันข้างในนะครับอาจจะเป็นความลับหรือเปล่าไปตัวละครเดินช้ามากเดินช้ากว่า NPC ทั่วไปเอาเรื่องก่อนไหนเลยเกมคุณภาพอันนี้คืออะไรอะศาสนาเหรอมันชื่ออะไรนะแซงถ้ำเหรอประตูแซงถ้ำปานั่งก่อน I'm happy to help out in whatever way I can here. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? ตอนนี้เรามีความเป็นส่วนตัวแล้วทำไมไม่บอกหน่อยว่ามาทำไมที่นี่นะครับเราก็จะตอบว่าเราเริ่มค้นพบพวกสิ่งผิดปกติพวกนี้นะครับแล้วก็คือสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับแล้วก็คืออาร์ติแฟกต์ They're like nothing we've ever seen, Keeper. Gravitation, distortion, sub-audio harmonic sequencing, unidentifiable energy fluctuations. หลายๆอย่างที่ผมไม่เข้าใจ I caught half of that. So, these things are unusual? Even in your experience? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. And it's brought you here. ครับหลวงพ่อก็บอกว่าง่ายๆก็คือเป็นสิ่งที่พวกนายไม่รู้แล้วสุดท้ายแต่มันก็พานายมาที่นี่นะครับทั้งหมดเลยที่ว่ามาจับใจความได้แค่นี้นะครับเราก็จะบอกว่าหวังว่าคุณจะช่วยเราได้นะ I think I can.
If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path to discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับว่ามีนักเขาเรียกว่าอะไรนักแสวงหาบุญนักบุญนักแสวงบุญเนาะชื่อพิกริมเนี่ยก็คือตามหาเกี่ยวกับการที่ทำให้มนุษยชาติสามัคคีกันได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอฟังเรื่องราวหน่อย In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun, and he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least his grave? Infinite addendum เขาบอกประมาณว่าเหมือนมีชาวแสวงบุญเนี่ยก็คือไปเจอกับ House of Enlight แล้วก็เจอกับHouse Balloon นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นทางสุดท้ายของจุดไม่สิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะได้โค้ดมาที่ชื่อว่า Infinitum Addendum อะไรวะมันดูแปลกจริงๆมันดูเจาะจงมากเลยนะ Yes, something must be there. I just can't put my finger on it. Maybe the answer will become clear when we have more. The House of Enlightenment and Varun have versions of this story. โอเคเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับมันเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปฟังเรื่องราวนะครับจาก House of Enlightenment นะครับกับ House Balloon เนี่ยอาจจะได้เรื่องราวเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาอีกนะครับโอเคแล้วก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวไปคุยกับพวกเขาได้ครับ The enlightened work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find a better life for themselves. Varun worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully, she'll be willing to talk to you as well. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. ก็คือหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าเราคุยกับ House Element ก็คืออยู่ข้างใต้ของเมืองนิวแอตแลนติสนะครับจะมีสลัมเรียกสลัมก็ได้ชื่อ The Well นะครับส่วนHouse Balloon เนี่ยเราไปคุยที่เมืองไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเมืองอยู่ไหนนะครับแต่ว่ามีหนึ่งในกลุ่มของ House Balloon เนี่ยถูกจับอยู่ที่นี่นะครับผมก็น่าจะรู้แหละอยู่ไหนผมเคยไปดูอยู่ไปดูเรื่องราวซิว่า Unity นี่หมายความว่าไงพวกแสวงบุญคือ Starborn หรือเปล่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปเอาวาลูนก่อนดีกว่าเอาวาลูนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างล่างตรง Space Port ใช่จริงด้วยคือในเรื่องนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ฝ่ายคนนี้เนาะก็จะมีStar Collective ก็จะมี House Balloon ไอ้ House Balloon เนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับไม่เคยเจอคนจาก House Balloon ด้วยเจอก็เป็น NPC ที่เป็นอาโก้นะครับก็คือตีเราก่อนเสมอคุยไม่ได้นะครับแต่มีหนึ่งใน NPC ตัวนั้นน่ะหนึ่งในกลุ่มนั้นนะครับอยู่ที่นี่ด้วยคนหนึ่งผมเคยเจอแล้วแต่คุยแล้วมันไม่มีเควสอะไรไปต่อจริงเกมนี้มีเควสย่อยเต็มไปหมดนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องผมว่าเกมนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างดีมากเลยนะลองดูกันได้สวัสดีชื่ออะไรวะ
เมอร์ซ่า A visitor? I have all the company I need. ฉันไม่ต้องการ ฉันรู้ว่าคุณนะคุยกับหลวงพ่ออัลคิเลียส about เกี่ยวกับความศรัทธาของวาลุน He knows not the truth. เขาไม่รู้ He ความ sends จริง another to ask more incessant questions. The great serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth. No more, no less. อ้าวไม่ใช่ผมไม่ได้ฟังเลยโทษทีครับ เขาบอกว่าเราก็บอกว่า หลวงพ่อเนี่ยพูดเกี่ยวกับนักแสวงบุญ ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับพวกนักแสวงบุญนั้น Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the great serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the great serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy and delivers the killing blow. That is all. ผมงงเลยตึบเขาบอกว่าจีนันเนี่ยสู้กับจีนันก็คือคนในเฮาวาลูเนี่ยแหละครับสู้กับไอ้พวกไม่ศรัทธานะครับเขาพูดอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าพวกไม่ศรัทธาเนี่ยกับไอ้พวกแสวงบุญเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่าสู้กัน4 รอบแต่ว่าพวกแสวงบุญไม่ตายเลยนะครับถูกผ่าครึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับกลับมาใหม่ได้เสมอนะครับงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวลองถามดีกว่าแล้วคำที่เกี่ยวกับความสามัคคี unity เนี่ยรู้ไหม I have heard of no such thing. If it exists, it is a shadow that the great serpent casts to deceive the faithless. โอ้คุยกับพวกมันนี่ไม่งงไปหมดเลยบอกว่าไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่ามีให้เลือกก็ understand แต่เราไม่เข้าใจทั้งมัน Then we are done. Leave me. ไม่ได้เลย Another day, another shift. อีกวันแล้ววันเรา Hey there. สวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปที่เฮาส์อะไรแมนนึงงงไปหมดแล้วนี่จะเป็นข้างล่างเมืองนะครับตอนเย็นละสวยข้างบนก็คือเมืองใหญ่ข้างล่างนี่คือสถานที่จอดยาน Sure hope your day's going as well as mine is. EP นี้มีแต่คุยแน่เลยไปทางนี้ Well, นี่ไง well, big shot bounty out there now, We run a number of social programs, from financial aid to food banks. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, we're not. Sorry. Can I help you? คุยตั้งนานหลวงพ่อคุณได้ส่งมาครับหลวงพ่อบอกว่าให้มาถามเกี่ยวกับพวกแสวงบุญ Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing. เขาก็บอกว่าโหเยอะมากผมไม่ทันเหมือนกันมาฟังกันว่าจะเขาว่า A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of 2 what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up.
All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of do that. โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยบางทีอาจจะมีข้อความลับในที่เขาพูดอยู่ก็คือเหมือนกับว่ามีดิฟเตอร์ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนเล่ร่อนอะไรพวกนี้ครับมาถามคนใน House Alignment เนาะเกี่ยวกับว่าอะไรมนุษย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่ามนุษย์เนี่ยก็คือคนใน House Alignment เนี่ยก็ตอบไปว่ามนุษย์เนี่ยต้องอยู่ต้องเหมือนกับสามัคคีกันแล้วก็ทำให้ทุกอย่างก็เดินก้าวหน้าไปอะไร I'm sorry, were you about to say something? Okay. ข้อความ Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. แต่ลองถามก่อนว่าคำว่า Unity นี่หมายความว่าไงหรือพอรู้ไหม Besides what the Keeper would say about it, sounds like a gathering point or a center. Or in mathematics, it would mean one, like the one, the first or the beginning. เขาบอกว่ามันอาจจะหมายถึงจุดเริ่มต้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับจุดแรกเลยจุดเริ่มต้นขอบคุณมาก Always happy to help. If you'll excuse me. โอเคอีกอันนึงบอกว่าฮาวลูนบอกว่ามีคนเกี่ยวกับสู้กันจีนานอะไรก็ไม่รู้สู้กันให้120 รอบอะไรทั้งอย่างนึงเนี่ยนะครับกับตายไปแล้ว4 รอบเลยอันนี้บอกว่าคำถามเกี่ยวกับว่ามนุษย์คุยยังไงไม่มนุษย์คุยยังไงมนุษย์ควรเป็นยังไงผมงงมากเลยนะโอ้ผมแปลไม่เก่งครับเดี๋ยวกลับไปหาหลวงพ่อกันWell, you're back. What did you learn? Was there something hidden in their stories, like we thought? โอเคเขาถามว่าเราคิดยังไงนะครับเราเดี๋ยวบอกเราไปก่อน Enlighten Story use the word 2นะครับอันแรกก่อน Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. What else did you learn? แล้วก็เขาถามว่าเขาบอกว่า2เนี่ยหมายถึงดาวดวงที่2ในระบบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราบอกว่าเราไปคุยกับพวกเซลล์ของวาลูนมาแล้วเขาบอกว่าจีนันเนี่ยสู้4 รอบแล้วก็ใน120 วันนะครับ If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. Was there anything else? มีอะไรอีกไหมนะครับแล้วก็บอกว่าในสตอรี่ของคุณในเรื่องของคุณเนี่ยนักแสวงบุญเนี่ยพูดเกี่ยวกับ Infinitum Addendum ต้องหมายความว่าอะไรแน่นอน Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name.If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name of the system? Infinitum Addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add.That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. อ๋อ indum เหรอครับเขาพูดประมาณว่าinfinite addendum เนี่ยคืออาจจะหมายถึงชื่อระบบก็ได้นะครับระบบดวงดาวที่เราต้องไปค้นหานะ
เป็นที่ไอ้นักแสวงบุญน่าจะพนักอยู่นะครับหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับคำว่า infinite กับ at เนี่ย at 10เนี่ยไม่มีในชื่อระบบฐาน star system ระบบสุริยะนะครับมีคำว่า indam ผมเคยไปอยู่เคยเล่นไปอยู่ก็คือมีอยู่ Yes, that's it. The second planet in Indam at 4 and 120. That's where you'll find the pilgrim's resting place. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives in our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking for a specific unity, but if you had to guess what it was, what interpretation would you give it?เขาบอกว่าถ้าเราไปถึงเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับเราก็บอกว่า something scare out there bringing everything together ผมขอเลือกตอบข้อ 2แล้วกันก็คือมันเป็นแค่คำพูดนะครับไอ้ unity เราต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะหามัน And once you know, what will you do? Even the most objective scientist holds a belief that observation itself will be of benefit to humanity. You will be taking a similar part of yourself with you when you find the answer. Will that not color your perception of it? เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอแล้วเนี่ยเราก็อย่างที่บอกคือจะทำอะไรถ้าได้พลังอะไรอย่างนี้มาปะไม่รู้เหมือนกันให้ผลประโยชน์กับไซแอนกับวิทยาศาสตร์ So you intend to find the truth and then have that truth confirmed by your peers. Unity is a reality born of observation and agreement? Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go, find your truth. โอเคงงมาก EP นี้งงตึบเดี๋ยวตามมองอีกโอเคเราก็ต้องไปที่ระบบดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่าอินดัมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ระบบดาวอินดัมกันนะครับหลักๆก็คือเราได้โลเคชั่นมาแล้วนะครับว่านักแสวงบุญไอ้พวกสตาร์บอลอยู่ที่ไหน Have you ever heard one of his sermons? ก็จะต้องไปที่อินดัมนะครับอินดัมระบบอินดัมอยู่นี่ดวงที่2คือดวงนี้เหรอนี่ไปถึงแล้วนะครับ You are interrupting Galbank operations. State your purpose. นายมาขัดขวางการเดินทางของเกาแบงค์นะเนี่ยบอกเลยต้องการอะไรหรอไม่ต้องการอะไรครับไม่อยากทำอะไรมาตองคืนด้วยสิประเด็นน่ะ Site is clear. Descent starting. Now, you're not pestering the captain, right, Cora? โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันต่อนะครับว่าไอ้เจ้าพวกนั้นมันอยู่ที่นั่นแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงคลิปนี้ผมอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะว่าคลิปนี้มันมีแต่เรื่องคุยผมยังมึนเหมือนกันนะครับยังไง
เดี๋ยวรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะเราจะได้ไปเจอกันแล้วว่าพวก Starborn มาอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่าแล้วจะได้รู้ว่า Unity นี่หมายความว่ายังไงนะครับโอเคเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับพาร์ทนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ